Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ saa 1:30 saa sya Afrika ya wumĩlonĩ wa sua. Nĩ ĩvinda ĩseo ya kũnengeleelya maũndũ ala mekĩkie Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Tũkunĩkĩle amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kũkany'a anakandalasi ala meũthũkũma naĩ, easya nĩmeũvetangwa vai ngũĩ yu. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi na mũmbunge Mutinda Mule menda silikalĩ ya Ruto ĩthũkũme kana ĩvetange ũtongoinĩ. Azimio One Kenya nĩyatangaasa kumya ũneeni mũnene ũnĩ ĩũlũ wa maũndũ kauta mevo maũndũ ma koti na ũneenany'a wa bipartisan. Na Seneta Kavindu nĩwakũlya silikalĩ ya Masaku kũĩkĩĩthya maũndũ ma ũiiti nĩmaĩla, mwene nthĩ nũkũthĩna. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti na maendeeo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩyumĩtye kũvetanga wĩanĩ anakandalasi ala meũthũkũma na kĩkono mawĩanĩ ma kwaka. Ũũmbũlwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waneena ĩtina wa kũthũima waki wa lelũ wa kuma Mĩw'anĩ kũthi kĩwanzanĩ kya ũthyũmũa ene nthĩ kya People's Park. Na ĩndĩ Dan Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku ndaneenaa ĩtina wa kũvingũa lelũ ũla umĩte kĩwanzanĩ kya Showground nginya kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park, nĩwaumbũla kana nũkwĩtha ndamosea matambya makontrakta ala meũthũkũma na kĩkono na kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ ũndũ vataĩlĩte. Andũ maitũ nĩmwona quality ya lami ũũ teekĩa vaa. Naisye Masaku ndienda ngũĩ kana mũndũ kũtũmĩa mbesa sya Masaku naĩ. Naseũvya kĩndũ, nĩnĩseũvye kĩndũ kĩtonya ĩkala myaka 20 kana ona 30. Ũkethĩa maintenance ndwĩseũvya oyu, na after myaka mingĩ mĩnini nĩwambĩsya kwĩka ata? Nĩwambĩsya kwĩka maintenance. Kwoou nĩenda kũassure andũ ma Masaku already ve malelũ ala nambĩĩsye nĩ governor ĩla nalikile ũu, ala maĩ ma the 60 days. Nĩnaseũvĩtye malelũ 1500 kilometers. Ti sawa? Aya, yuyu ve malelũ ala nĩna-advertiseie ma 52 roads, kĩla sub-county, kĩla ward yĩkwatĩtwe lelũ ũseũvĩtw'e wĩkĩtwe maram. Asu meseũvw'a na mekĩwe maram. Na nĩw'o nĩie minister wakwa wa lelũ na chief officer wa malelũ. Malelũ asu ũndũ nooka vava, nĩthi nĩ inspectĩte onthe, nethĩa contractor ũthũkũmĩte naĩ, be rest assured, ndakakwata wĩa vaa Masaku. Nũndũ nyie nĩ ready, wathũkũma wĩa waku ngwĩve immediately. Tiw'o? We have the money. Twĩ na mbesa sya ũmaĩva. Mũndũ athũkũme wĩa wake, tũmwĩve, na ithũkũma wĩa mũseo. Ũngĩ ndaumbũla kana nĩmaendee na ũtwaĩĩsya waki wa malelũ, kũtema malelũ, na kwa manja angĩ ala me isionĩ sya ndũa nĩ kenda kwaĩlya maũndũ ma ndambũka na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masaku nĩwethaa atonya ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũtandĩthya. Tĩenda yu tambĩsye ũvingũĩa investors mambĩsye kũka kũinvest vau, na also People's Park na vaa ve ovisi wa governor. Na kĩla kĩngĩ, plans syakwa ingĩ nĩ kũvingũa lelũ ũyũ wĩthĩe ve loop nĩwakwatana na nini, na Wote Road, wĩthĩe no ũtũmĩwe ta kyaũ, ta bypass. Kwoou twĩ na plan nzeo kũvingũa Masaku. Ĩno nĩ part ya ũvingũa Masaku, na also tũiola congestion Masaku. Nũndũ wasisya, ngalĩ mbingĩ syĩsĩla vau, ũkethĩa saa ingĩ Masaku ona biashara iendee nesa. Kĩmwe mũndũ aendete Wote, esĩle through bypass, alike vava, athi Wote. Ala meũlika Masaku, mwĩthĩe na ala meũlika Masaku mekwenda ũka ũkũna biashara, kana maetetwe nĩ vata woo Masaku, wĩthĩe i biashara sitũ Masaku inavingana mũno. Mũvĩa wa ũkui vaa kauntinĩ ya Masaku no ũendee na ũtwaĩĩsya mawĩa me kĩvathũkany'o wodinĩ syonthe sya kaunti ĩno ya Masaku, vala kũtemwa kwa malelũ kũendee. O ene nthĩ maendee na ũkũlya silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masaku kũmaĩlĩlya maũndũ ma ũkui kũla kũtaaĩsa ũtemwa malelũ asu. Mawĩa mũseo. Kwoou kĩla contractor athũkũme wĩa ũla waĩle kwĩka ata kũthũkũma. Kĩla kĩngĩ nĩ kũvingũa malelũ. Naisye kĩla sub county nĩngwosa lelũ wa lami. Ti sawa? Wĩthĩe nĩnavingũa masoko maitũ ala manene, nĩtamavingũa na masoko ala angĩ. wĩthĩe kũ transport goods ikwĩka ata within the county, nĩyembwa yĩ laisi. Na tavingũa kũu katĩkatĩ kwitũ, tathi twasye twavingũa Kangundo, ti Kangundo Mwala, ndũthi ũkwatana na lelũ wa kyaũ? Wa Kĩthimanĩ, tiw'o? Andũ tio no moke onga makakũna biashara Mwala, makathi ata, ona makesĩla makathi mpaka Garissa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ũiĩnĩ ya Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matongolo, Stephen Mutinda Mule, nĩmathingĩlĩĩla kana mwene nthĩ nũtonya kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kumanwa na mawalyũku ala maendee kwĩkĩwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Atongoi aa nĩmenda silikalĩ ĩsukumwe kũtethya wĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na yaemwa ĩyĩvetanga angĩ mose ũtongoi. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Matũngũlũ, Boniface wa Mũtĩsya, nũkũtũelesya. Na kũalyũka kwa maũndũ kĩvathũkany'o, yĩvo kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle vaa Kenya. Yu mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ aweta kana no nginya silikalĩ ĩthukĩĩsye mawendekethyo ma mwene nthĩ kana atongoi kĩvathũkany'o. Vate atongoi ala me silikalĩnĩ kũsukumĩĩsya maũndũ kya vinya na kũendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Proposal. Vai haja ya ũsukuma na serikali tĩnasakũi. Ĩnasakũiwe nĩ andũ ma Kenya. Let them listen to what Kenyans are saying. Let there be conversation. But I'm surprised the language I'm hearing at national level itapita bila kubadilishwa chochote. So why are you wasting our time going for public participation if those views are not going to be taken? Mavikĩte kyathĩnĩ kĩ mwanya kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Mary's ũla wĩ Matũngũlũ, we na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule maweta kana ethĩwa silikalĩ nĩkũemwa nĩ ũthũkũma mwene nthĩ, vate keveta ũtongoinĩ na mwene nthĩ kũnewe ndaĩa ya kũĩkĩĩthya kana mawendekethyo make nĩmew'ĩka ndanatũmĩka naĩ. Kenya kũkembwe na revolution, transformation ya nthĩ yambĩĩa syosu. Vai mũthenya nĩsakũa ngathi kũmũthĩa, nũndũ ĩngũkĩa mũkĩla ĩngĩ mũtũvetange ũndũ mũnavetangie ala angĩ. Na nĩnĩsĩ kĩla mavangĩte. Maendee na ũũa andũ ala me mũĩkĩĩo mũnini me mbunge, nĩ kana moneke me na andũ aingĩ mavĩtĩvĩthisye. Mi nataka kusema hivi. If you have ever seen a revolution, hii June, we might have a revolution in this country. This is not a joke. This is not a joke. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aelesya kana nĩ ĩvinda ĩla nthĩ ya Kenya ĩendee na kũalyũka vanene na ĩkwenda mboya mbingĩ, kwĩthĩwa maũndũ ala mekwoneka maitelemya mũno na maendee na ũlulutĩkya ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya. I don't know what is happening with the Kenya Kwanza government. Na no wonder yanemiwe yatw'ĩka Kenya Kwisha. Ayo nĩ kũmina nthĩ ĩno. Kwoou Aklĩsto, maũndũ ĩ maito. Nthĩ ĩno vala ĩendete, Bishop, kĩndũ kya mbee nĩ kwenda mboya, na probably Yesũ yũka na yũka mĩtũkĩ, na ndakatũmane. I don't understand what is happening in this country. Nao mwana angĩ natwĩie tũkamwĩliĩla, na ĩtũũmwĩliĩla, Bishop. Nthĩ ĩno tũtekũelewa. Mũndũ ake andũ meikaye, na we nũkũya na meigwa. Na silikalĩ ndyasya ndyaamana. Ũmwe, wa kelĩ, wa katatũ mavike 200. Na yu nĩndĩ twoona ndeke siendete Shakahola ikavukũe mĩĩ. Serikali aina gani hii bana? Mwangangi nĩwendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ nene kũendeea ũvinyĩĩa silikalĩ sya mũtiũko na kũvinyĩĩa ilovia kũtheea isionĩ ithi sya ndũanĩ. Weta kana ilovia siendee na ũkwama vanene na kũtũnga maũndũ na ĩtina, o yĩla athũkũmi mate aĩve, ĩndĩ maũndũ ma silikalĩ nene mainavikĩa kũũngama. Kenyans in their own wisdom passed new constitution that introduced county governments. But the national government imekwamilia na pesa. Unapata there are devolved functions. Maji, kilimo, health. Wĩthĩa ministry ya agriculture ĩna budget mbingĩ Ilovi kũvĩtũkĩla budget syonthe sietetwe vamwe sya ikaunti syĩ 47. Ĩndĩ tũendete vene. Masindano aĩ make between national government and the county governments. Ũmũnthĩ mbesa syekala ta yu syĩkalĩte, sinanengiwe mpaka mwei wa katatũ. Kũu kwoou myei ĩsu ĩngĩ andũ mai na mbesa. Yet, national government vai mũthenya ũmwe ĩtaaĩva athũkũmi mayo. Mule nake aimyenda silikalĩ kũeka ũvingũa mĩlati myeũ na kwamba ũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ma Kenya. Serikali kuu na serikali ya Kenya kwisha. Nyinyi mnasema hamna pesa ya kuhakikisha chakula imeteremka. Tumeanza kuona mtindo ya kwenda kufungua project mpya. Si mmalize zile ziko, na kwanza mtulie, muhakikishe mko na pesa ya kutosha. Kama hamna pesa, mnafungua project zifanywe na pesa gani? Maũndũnĩ makonetye ũsesei, mũnini wa ngavana nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala maendee na ũthoosya ndawa ite nzeo mũsyĩnĩ wa Tala na mathyũlũlũko mayo, na kĩĩ kũthothea ũvungũlo wa mũuo na kũete ũsangili mwingĩ masaanĩ ma ũtukũ. Ve andũ kalĩko thanthatũ, just six people here. Where war, they are so powerful and untouchable. Even security officer ũmwe vaa ũete kelele aienda ũmakwata, ana transfer the following day. And I wonder who at the national level is protecting these people. So I think Mheshimiwa will sit aside and discuss the issue of this Tala, between Tala and Nguluni and Kangundo. Vaa town ĩĩ andũ aa makenda ũkũtavya ala me vaa within this town, you can't, after 6, it is a danger to walk around here. I assure you, give us a month or less than 2 months from now, this problem will deal with it. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boniface. Twĩthi kwa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya katĩ Opiyo Wandayi nĩwavithũa kana ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kũkomana na ayumbe make onthe kũsũanĩa vamwe maũndũ maito ala maendee kũete itulumo ũtetinĩ na ũtongoinĩ wa nthĩ ya Kenya. Wandayi nĩwathingĩlĩĩla kana ona ve ona maũndũ maito ta ũneenany'a wa kana Azimio nĩyaĩlĩte kũsyoka maandamanonĩ, ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsya kyathĩ kĩ ũtee kya Madaraka Day ala maĩlĩte kũneenanĩw'a kwĩ ũnĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Yatta Farm, ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩkomanĩte kwĩ ũnĩ ũmbanonĩ wa ayumbe moo vaa mũsyĩ Nairobi kwa ũneenany'a ũmwe mũnene ũtaĩtĩkĩlya mũyumbe ona ũmwe kũũtea. Ĩĩ nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Ugunja, Opiyo Wandayi. So we are inviting all our members, all our members who are within the territory of the Republic of Kenya, to ensure that they attend this very important parliamentary group meeting in person. And even those who may be out of the country and are unable to make arrangements to be in the country by tomorrow 10 a.m., please do so. Because we have got weighty issues to deliberate on that require the participation of all our members. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ kĩkwatw'a nĩ kũtũnga mĩtwe nzama ingĩ ĩtina wa silikalĩ kũthaũkĩa ateti ma ũlei ũneenany'anĩ wa bipartisan ũla ũnakwamie kyumwa kĩvĩtu ĩtina wa kũlea kũeleanwa ĩũlũ wa mawendi maito ma Azimio ta kũvingũa kwa mĩtambo ya sava ya IEBC. This meeting is going to come up with far-reaching resolutions. That will have great ramifications, not only on the politics of the country, but also on the socio-economic architecture of our nation. And obviously, we shall be appraised on the progress so far, if any, made by the bipartisan committee. Opiyo nĩwathingĩla kana nĩ ũmbano ũla ĩngĩ wĩkwatĩwa kũtangaasĩa ayumbe make ũtongoi mweũ wa mbunge mwanyanĩ wa mũnini wa mũkũni wa Mũtalisa, mwanya ũla ũnatwĩe mokonĩ ma mũyumbe mwolũte Mwandu Sabina Chege wa kyama kya Jubilee. We are going to deal also with the management of the affairs of the coalition in the House. Our members are on a long recess, and this is going to be the last week. This is actually the last week of the recess. So, in preparation for the resumption of parliamentary business on the 6th of June, the coalition is going to hold this PG meeting to first and foremost undertake a housekeeping business. We, of course, must underscore the need for party discipline. There is no option about this. Every single member of a political party or the coalition of Azimio should ordinarily adhere to the tenets that govern the coalition. Ĩngĩ, ve ona ũkewa wa nĩvatonyeka ngwatanĩo ĩĩ ĩkatwaĩĩsya kyathĩ kyoo kĩ ũtee kya Madaraka Day wa kana ũũ ũkĩte. Ateo ii nĩ ndeto ila ndongoi ĩĩ ya ala anini yaweta ikaneenewa kwa ũliku kwĩ ũnĩ. Ĩngĩ kĩnene, ndongoi ya Azimio Raila Odinga eĩkwatw'a kũelesya ayumbe make mũũngamo wa ngwatanĩo ĩĩ mwĩaonĩ mweũ wa ũkolany'o wa mbesa, yaani Finance Bill, ũla ũkuĩte vamwe koti mweũ muutĩa wa kĩnandũ kya nyũmba. Under AOB, any member can bring up any issue. So I don't want to preempt what other issues members might want to bring up for discussion under AOB. If it comes under AOB, we shall deal with it. We are also going to delve into the raging matter, the very, very important matter of Finance Bill 2023. The coalition has pronounced itself on the matter previously. But we also want the PG to take a position. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Mwaka. Tũithi kwa Caleb Mwene Kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Kamba Clans Governing Council wa Makueni, Brigadier Nganda nĩwakũlya silikalĩ ya Makueni ĩvĩtũkĩthye mũtalatala wa kwĩtĩkĩla kwĩthĩwa vo kwa nzama ĩĩ. Brigadier easya kana silikalĩ ya kaunti nĩmatambũaa mũno na kũtw'ĩka nĩmakũnaa mawĩa maingĩ kwĩ vo kũsila amwe ma makoani na kũolanga mũsukumano wa makoani kotinĩ. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Akĩneenea mũsyĩnĩ wa Wote, Brigadier Nganda nĩwenda mbunge sya kaunti sya ĩlembeta ya Ũkamba kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũtambũa ngwatanĩo ya Kamba Clans Governing Council, ĩla yĩetete vamwe mbaĩ syonthe sya Kamba syĩ 22. Nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe makĩthũkũma wĩa wĩ vata mũno ta kũlũlũmĩlya kĩthĩo kya mbaĩ ya Mũkamba na kũĩkĩĩthya mũuo na ngwatanĩo kwa mbaĩ ĩno. Tungependa hii kitu yetu iwe recommended kwa, ipite kwa assembly, alafu iwe documented kama ni bill number whatever 2023. Alafu tuwe tunajulikana. Sisi hatujulikani. Sisi tunatangatanga tu, hatujulikani. If we want to hold a meeting, we have to go to a chief, chief. Tunaenda, na I want to say, commissioner, tunafanya kazi vizuri sana na watu yako. Kutoka kule chini, wale wazee, tunaongea na wazee, tunataka kesho kuwa na meeting hapa, and so on and so forth. Wanatuambia, "You can go meet," and so on and so forth. Hapo tunafanya kazi. Bali iko gap kidogo, and I'm sorry to say this, madam, ni county. Saa ingine inakuja, inapotea, inakuja, inapotea, lakini county commissioner hapotei, kwa sababu tunajua kwake na tunaenda kwake. Sasa gavana, saa ingine utakuja tunasikia gavana iko Geneva, saa ingine gavana iko Yatta, and so on and so forth. Lakini tunataka tuje kukuona, tuko na vitu. O ta ũu nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩno yeekĩwa vinya ĩkatetheesya vanene kũola makoani ala matwawa kotinĩ, nũndũ nĩyĩtĩkĩlĩtw'e nĩ koti kũsilany'a andũ ala methwa matekwĩw'ana kana ala mekũmbĩlwa nĩ makoani kĩvathũkangan'yo. Na tunatafuta wengine, kuna wengine walimezwa, wadogo wadogo wakaenda wakapotea, lakini they are coming up. Tunataka ku maintain unity. And that's why we have organization at all levels ambayo ina involve all clans. Now, ile shida iko hapa Ukambani, utakuta clan huu mtoto amepiga mwingine, tunauliza huyu mtoto anatoka which clan? Alafu unakuta huyu mtoto ni wa hii clan na amepiga mtoto mwingine wa hii clan. So we put, tunaanza na mothers, tunaenda kwa fathers, tunaenda kwa kila pahali. Hatutaki kwenda kotini, tunataka kuongea vizuri. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Wote, Makueni. Nĩ mũvea Caleb, twataanĩsya na Caleb twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, twauma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo angĩ. Ngethi ya matukũ aa yĩthĩawa, "Ũendee ata?" Na ũsũngĩo nĩ, "Kavaa, nesa nĩ yaie." Kũendeea nesa mwa ti kũthi na ngalĩ, wona waamũka nesa, ũtekwalw'a nĩ vandũ, mwa tũngĩa Ngai mũvea. Ve mĩsyĩ kana ve ũko wendetwe nĩ disease imwe, na ve ũko ũtawaa. There are ũko wĩwaa. Ethĩwa your family ve mũndũ wĩna cancer of the colon, nũseo ũketwa colonoscopy after every 2 years or 3 years. Colonoscopy after, nĩ kana ũkasisya kana ve that problem. Kwalw'a, o na ethĩwa nĩ kĩndũ ta yeo, nĩ ũtuma wĩkala ũkulumene ta ũvuvu. Embwa mũsyĩ wenyu nũkwatawa nĩ diabetes, make sure that nĩ wa reduce weight. Ona ũtena diabetes, wambie kũola sukali, waeka kũola kĩndũ kĩla kyonthe kyeũ, embwa nĩ chapati kyeũ, kĩla kyonthe na wambia kwĩtha more natural food. Na nĩ kana ũsĩthĩa at least, ona ethĩwa ĩkoka nĩ wa delay. Nĩ wa mĩkalya kĩndũ kĩasa ĩtoka. Mowau namo ko matokĩte kwa mĩthemba mingĩ na mavyanana weethĩa kũiitwa kĩla ũtawaĩte nĩ mĩtũkĩ mũno. Tũsome ĩũlũ wa mowau na ũiiti. Syana syo syendaa ũtimomiwa mala maingĩ mũno mũno nũndũ nĩnendaa mũthanga. Kwa mũndũ mũima nĩwaĩle kũ deworm at least after once in a year or once after 2 or 3 years. Kĩndũ kya mbee nĩ kana ũsithane andũ nĩmaendewa infertility nĩ kyaũ. Ve kĩla kĩtũmĩtaa primary infertility, kana ũkethĩa ndwaasyaa mwana ona ũmwe. Ve ĩla tũmĩtaa secondary infertility, ũkethĩa nĩwasyaie kana kamwe na ndwaasyaa ĩngĩ. Kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa kĩlungunĩ kya ũiiti wĩ nake Faith wa Mackenzie vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩtwasyokethya seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu. Ayasya kana andũ ala akũũ mate na kadi sya NHIF me thĩnanĩ mũnene na ilovia ila mekwatasya sya cash transfer nĩsyakwamie, na yu ene nthĩ aingĩ nĩmakwamĩte mĩsyĩnĩ na mawau. Kavindanĩ kau, Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, easya kana ve mathĩna maingĩ ala maendee kwĩkũmbĩla masivitalĩ kĩnandũ kya NHIF kĩtesa kũtethya awau. Nake Kĩtheka nũkũtũelesya. Kumana na ũkya na kũvinyĩĩka kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle kwĩ ene nthĩ aingĩ, yu nĩvatonyeka ene nthĩ ala me na myaka mingĩ kana ala mate na ũkwati mũnene makatambaĩka nĩ maũndũ ma ũiiti na kũsitĩĩwa nĩ mawau mate na ũndũ o na ũmwe matonya kwĩka kũũngamĩĩa ngalama ya ũiiti na ũima wa mĩĩ yoo. Kĩtumi nĩ kĩĩ, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwenda silikalĩ ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe maũndũ ma sivitalĩ ala nĩ mũio mũito kwĩ ene nthĩ. Nĩenda ũkũlya o DG vamwe na ngavana na ũtongoi w'onthe wa Masakũ mũsisye ũndũ wa ũiiti wa masivitalĩ, nũndũ kwĩ andũ ta ala akũũ mate na card sya NHIF. Kavindu ainene kyathĩnĩ kĩmwe kya kanisa wa Katoleki wa Saint Mary's Tala, Matũngũlũ, aweta kana ilovia ila andũ akũũ sya cash transfer matwĩe mekwetye nĩsyakwamie, na aingĩ moo mayĩthaa na card sya ũiiti sya NHIF. Na twĩasya andũ mose card sya NHIF nĩ kana mathi sivitalĩ maiitwe mana vate mbesa, lakini ve andũ akũũ mate na andũ ma ũmatethya, na ila mbesa sya cash transfer mathĩna ũkwata kuma mwei wa 11 kũka ũvika ũmũnthĩ, na andũ asu mathi sivitalĩ meetw'a mbesa maiitwe mekĩta ĩnũka mũsyĩ, na mavika mũsyĩ nĩthĩnw'a simũ kuma kwakya mpaka ũtukũ. Ndiĩtwa mbesa sya mathi sivitalĩ, nakwa kũya seneta tũingwa kĩnandũ. Ũu wongelwa vinya nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, ũla waelesya kana masivitalĩ maingĩ me thĩnanĩ kwĩthĩwa ilovia sya NHIF syĩthĩĩtwe ikwamĩte na ila syũkaa itatonya kũũngamĩa ngalama na ũthũkũmi wa masivitalĩ. Truth of the matter is that NHIF is not paying the hospitals. Bishop. And I must tell you, I rarely get very angry. But when I get angry, I get angry. Kwona sivitalĩ yĩendee kũawa. NHIF is owing us more than 30 million. And it's a small facility. And we have done it very well. We need at least 11 million from NHIF so that we can service our creditors and everyone. Na yu ũyũka wĩthĩe, and what made me very angry, nĩ kwona mũthenya ũmwe matũnengete 1 million. How do I pay the people? O ta ũu Bishop Norman King'oo nĩwenda atongoi kũũngama na ũw'o kũtetea ene nthĩ kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, vala ũkwasya kana nĩ ũthatu mũnene silikalĩ kũvindĩĩsya yĩla maũndũ ta ũiiti mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna. Kũu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda Mheshimiwa Mule ũyũkũnzĩte sati, tondũ sivitalĩ nĩ nzeo. Just pass through. We've done it very well. Na kũka ũkethĩa yu andũ asu maivĩte NHIF, na NHIF yambĩĩa ũthaũka naitũ na mũivo. And with that, we cannot function. They are killing us. They are suffocating us. My dear leaders, vetangĩei mũsalaba ũsu. Nĩ kenda maitũ aa maende makaiitwe. Nĩ kenda wĩthĩe ala mena card, they don't have to suffer. Seneta Kavindu nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwongela kũmakũlya atongoi kũtetheesya kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzaa kwĩ andũ akũũ ala oyu mena ũmũ wa kĩmĩkalĩle, ilovia syoo itekũmavikĩa kuma silikalĩnĩ ĩla nene. Nĩkũlya serikali wa national na serikali witũ wa county, tũendee na ũnenga andũ maitũ lĩu na kũmamanthĩa lĩu vala ũĩ, nĩ kana wĩthĩe maithi ũsama mbemba mainakw'a aingĩ nĩ nzaa. Joseph Kĩtheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩthi ngalĩko sya kĩsũanĩ, silikalĩ ya kaunti ya Kilifi ĩvanĩte kwongela wosania wa koti kuma silingi milioni 800 nginya bilioni 2.5 mwakanĩ wa silikalĩ. Ngavana wa kaunti ĩĩ Gideon Mung'aro easya kana silikalĩ yake nĩkũendeea kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwona kana kĩla mwaka wa ilovia nĩmakwata ilovia sya kwĩana kwĩsĩla wosania wa koti. Angelina Muse tũelesye. Aineena ovisinĩ wake kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa ngalĩ inya mũthemba wa Toyota, o vamwe na tũmota tũna, na ila nĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 26, na ila ikũvikĩĩa kũtetheesya maũndũnĩ ma ũkolany'a wa koti, Mung'aro nĩwaweta kana mũvango ũũ ũvanĩte kũkĩlya kaunti ĩsu na kũete maendeeo. Ĩngĩ nũkũweta kana silikalĩ yake ĩvanĩte kwongela ilovia sya wosany'a wa koti kĩla mwaka wa ilovia nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti vandũ va kwĩkwatya ilovia ila ivathĩawa kaunti kuma silikalĩnĩ nene kĩla mwaka. Target revenue collection for 2022-2023, which is ending up in end of June, is 1 billion. Correct. Remember that in the past, the money was collected here was up to, I think, seven something million, 700 and something million or 800, let's say. So since we came, we have tried to enhance that and we target 1.5 billion. But the next financial year, we expect to collect double of that because, as you know, tomorrow we'll announce the waiver. Is it tomorrow? Monday. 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 We'll announce the waiver and then we'll instruct lawyers to initiate court processes. So we should be able to raise double of what we have raised this financial year. This will be the first time the county will reach a collection target of 1 billion. Next financial year, 2023-2024, our target is 2.5 billion own source revenue from 800 million. Nũkũweta kana kwĩsĩla kwĩ wosany'a wa koti wa kũĩvĩa itheka milioni vakuvĩ 30 nĩsyaĩte kwa kwĩthĩwa andũ aingĩ kauntinĩ ĩsu mayĩthĩĩtwe mayĩĩvĩa ngalama ya itheka, vala wamolea ndĩvi ĩĩ kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kwa ala mataĩvĩte kwa kĩlungu kya mĩthenya 30. Initiatives to enhance revenue collection, automation and surveillance of revenue collection to seal revenue leakages, 24-hour surveillance and enforcement of revenue collection. Payers should not think of moving during the night hours to evade paying taxes. Provision of uniforms and badges for easy of identification of fraudsters and corrupt persons within the county government. I hereby announce 50% tax waiver on accrued penalty and interest on property land rates for 30 days, effective Monday next week. Defaulters who will not take advantage of this window to clear their rates will have their properties auctioned and also be prosecuted. Mung'aro nũkũweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kilifi nĩkwenda ilovia sya kwĩana, kwaĩlya na kũete maendeeo, kwĩsĩla ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kya kwĩana, kwaĩlya mũvĩa wa ũiiti o vamwe na maũndũ angĩ, na ala wamathie ene nthĩ kauntinĩ ĩsu kavindanĩ ka campaign. Sababu kaunti ya Kilifi inadaiwa bilioni 30 ya pesa za ushuru wa ardhi. Na unajua hizi ni pesa nyingi sana. Zikiletwa hapa sasa tunaweza kumaliza tabu ya maji Ganze, Kaloleni, Magarini. Hizo ni pesa nyingi sana. Na tunasema kwamba lazima watu walipe. Si hatulazimisha mtu awe na shamba. Kama imekushinda utupe pia kama kaunti, sisi tunaweza kuifanyia biashara. Tunaweza kujiuzia wenyewe alafu tukapata hizo fedha, tukafanya maendeleo mengine. Kwa hivyo hii magari na mambo mengine, tutaboresha vifaa vingi vya kaunti. Wiki ijayo ama wiki mbili zijazo pia tutaanzisha huduma mpya ya gari za wazimamoto katika kaunti hii. Tutaanzisha pia gari mpya za kubeba wagonjwa. Gari zile za zamani za kubeba wagonjwa ukiangalia hazina zile zana ama vifaa halisi vya kubebea wagonjwa mahututi. Hizo zote tumeanza kununua polepole kuboresha. Ili kama wakati kuna moto, gari ya zimamoto pia inaenda na gari ya kubeba wagonjwa. Mara nyingi utaona gari ya zimamoto inakimbia peke yake. Huwezi jua pale kama kuna wagonjwa, kuna watu ambao wamepata ajali katika moto ule. Kwa mtindo mpya itakuwa gari ya zimamoto ikienda, pia inaandamana na gari ya kubeba wagonjwa. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa kũkĩlya maũndũ ma ũkui nĩ kenda kũendeea na kwĩana. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwakũlya silikalĩ vamwe na ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ na atandĩthya ma kĩmbene Africa yonthe kũkĩlya maũndũ ma ũkwati nĩ kenda ĩlembeta yĩĩ ĩsonge na mbee. President of the Republic of Kenya is beyond private sector dialogue. Make his remarks. I want to thank him also for his leadership. The private sector and the ministers of trade. This is also a chance to recognize that the Guided Trading Initiative, formulated to accelerate the implementation of the ACFTA, did launch, and that Kenya was among the earliest exporters under the initiative. Since then, a number of countries have joined the initiative and commenced their exports. I encourage those countries that have not yet joined the initiative to do so and explore the wonderful free trade possibilities that they will be able to promptly access. Further, I challenge our ministers as they deliberate on the most appropriate resolutions to the outstanding issues in connection with the protocols to envision a unified Africa and promote the creation of coherent regional value chains whose outputs will bear the proud Made in Africa distinction. I am encouraged to note the progress in ongoing discussions to develop the equally essential protocols of e-commerce, women and youth in trade, and other programs that will be explained to you in the course of your retreat. By these instruments, we underscore our commitment as Africa to inclusive trade that recognizes and empowers vulnerable and traditionally marginalized segments of the population who often bear the brunt of poverty, inequality, and underdevelopment, and signal as a continent our agenda to leverage ICT and the internet to accelerate trade and integration. Tũsonga na mbee, vala mwene kĩvĩla mũvĩanĩ wa ilovia sya amũika, Fatma Barayan, wa kumya wĩtano kwa amũika kũlika makundinĩ na kwĩyandĩkĩthya nĩ kenda kũkwata mĩkovo ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, Fatma easya kana silikalĩ yĩna kĩeleelo kya kũkĩlya amũika kwĩsĩla mĩkovo ĩla ĩkũmokĩlya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Na mimi kama mwenyekiti, nimekuja nikiendelea kuhamasisha vijana wenzangu wale wa kike na wa kiume kwamba nafasi za kazi zipo. Tujiungeni kwa vikundi kupitia Youth Fund. Ninahakikisha kwamba munapata ile mikopo. Vikundi hivi muingie katika biashara mbalimbali, kama ni za biashara za kuuza saruji, kama ni biashara za kuuza mawe, ili kwa nini tunajipanga wakati kazi zimeanza, majumba yameanza kujengwa, nafasi za kazi ziko pale kwetu, si ni hivyo? Kwa hivyo mimi langu ni kuendelea kuhamasisha kwamba hii Youth Fund ni hazina ambayo inasaidia vijana, na hii ajenda ya affordable housing ni kwa manufaa yetu sote. Nimesikia kule nje wengine wakibishana kwamba, "Oh, sijui ni kupandisha ushuru." Hapana, tuelewaneni. Swala hili ni kutengeneza ajira kwa vijana na wananchi hapa Kenya. Vijana, tujiunge katika vikundi. Mimi niko tayari kuwasaidia mupate ile mikopo, tujipange. Wakati kazi zimetokea ujenzi wa Changamwe, tumejipanga. Wakati kazi zinatokea ujenzi pale Likoni, tumejipanga. Wakati kazi zote zinazotokea, kwa sababu serikali yetu inatambua vijana, na ndio maana unapata kwamba kandarasi nyingi za serikali, 30% inatakikana iende kwa vijana, kina mama na walemavu. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya maovisa ma ũsesei kwambĩĩsya nzyĩma ya athoosya na atũmĩi ma ndawa sya kũmila na mbũkĩ ite mbĩtĩkĩlye. Gachagua easya kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nũkũnĩte mũno amũika na atumĩa mũno, na kaũntĩ syonthe nĩsyaĩlĩte kwĩkĩa mĩtalatala ya kũminana na thĩna ũũ. President, I, Professor Kindiki, the rest of us here, none of us has a problem with alcohol. Personally, I must admit, I used to drink a lot before I got saved. But since I stopped drinking, my things have been very good. That's how I'm deputy president. So I invite those who drink to consider to stop, to drop it. Maybe your things will get better. None of us has a problem with alcohol. But we have a problem with poison in the name of alcohol. That we have a problem. We have a big problem with poison put in bottles and sachets and described as alcohol. That we have a problem. None of us has a problem with licensed establishments. But we have a problem with licensed establishments selling poison as alcohol. We have a problem. None of us has a problem with licensed establishments selling the right products. But we have a problem with licensed establishments selling alcohol from 6 a.m. to 6 a.m. the following day. That we have a problem. We have a problem with people who have opened factories in their houses and distilleries under unhygienic conditions and they are not licensed. That we have a problem. We have a problem with the people who are bringing ethanol across the Tanzanian border in Namanga at night and using it to manufacture poison under the guise of alcohol. We have a problem with that. We are very happy with police officers who are doing a good job. But we have a serious problem with a few of them who have conflict of interest, who have opened bars in the areas where they serve. We have a problem. These proscribed criminal gangs that are being revived by politicians. I want to speak from Nakuru and say that the revival of those gangs cannot and will not be allowed. Anybody who thinks that he can revive that gang to come and harass our women to come and kill Kenyans, to extort money from matatu people, to extort money from business people. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 na nusu. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko saa 3 na nusu. Nĩtũkũka ĩngĩ.